Bazı bazı insanlar böyle şaşmalayabilirler, amma deyim da, burada Kravçuk şimdi Ukraina devlet tarafından Rusiyenen böyle dialog qurulmasınıñ içinde ve Kravçuk bu Minskteki körüşüvlerde başlıq yapa ve Kravçuknıñ bu sebepten böyle fikiri onıñ şahsiy fikiri deyip men böyle geçmem kendim ve digerlerine de böyle şans vermem. Ve o sebepten men şimdi bir yarım saat evelsi ukrain rus tilinde Krım Realiyede elbette o Kravçuk söylediğine böyle çoq keskinden cevapnı berdim. Qısqadan söyleycek olsam, böyle böyle inisiativleri, böyle fikirleri iç birisi qabul etmeyişi kerek. Ukraina toplumu referendumnen kendi toprağını bu işğalcige vermesi iç olunmaz. Eger olacaq kibi olsa, bu devletin kelecegi yoq. Kelecegi degil de, aslı bugünleri de yoq. Onıñ içün, maña köre, bunı ukrainler çoq yahşı kendileri de añlaylar ve bizlerge burada beraberlikte böyle referendumlerge yol vermemege çalışmaq kerek. Amma men bazı şeyleri insanlarğa añlatmaq içün biraz belki böyle farqlı añlatmağa tırışam. Ve dedim ki, bu, bilesiñiz, oña oşay ki, başqasınıñ toprağını referendumge çıqarması aslı mümkün degil de, bu böyle bir cinayet kibi. Qırım yarımada qırımtatar milletiniñ ana yurtu. Bu bizim toprağımız. Ukraina devletiniñ ayırılmaycaq bir parçası, amma bu bizim toprağımız. Bu bizim milletimiz orada peyda oldı ve inşallah asırlarnen hayatta bulunacaq ve böyle teklif seslendirildiği benim içün bu cinayet yapılğan kibi körüne ve men bunı Ukraina toplumına añlatmağa tırışam.